Kedamtang Vosik achiklo niphai 15 arni Assam Education Minister Ranoj Pegu ahin pen Guwahati along mei kepado ahut kaningjepon ateng ke Assam alongri along kedo nongnam kachethang klong college hini aphan university angdeng an kepabatponji aphan Assam government pen kachesik padoponlo. Assam along nongnam kachethang klong hini college aphan university angdeng an kepabatponji aphan amen kangvaipon lake North Lakhimpur College lapen Sibsagar College henlo. Assam Education Minister Ranoj Pegu ahin pen kethanpon ateng ke labangso college aphan university angdeng an kepabatponji aphan Assam government ahin pen isi a college aphan kuti 10 an kachingthur asai dengponpo. North Lakhimpur College lake isi autonomous college. Non amat Dibrugarh University alongsi affiliate dunbom. Labangso college henlo Assam along kechengsi autonomous college kelongchenglo. North Lakhimpur College amahang kepathekpon lake 1952 mate 1952 aningkan henlo. 2012 mate 2012 aningkan ahut college CGPA 3.08 kelong pen ajok National Assessment and Accreditation Council, NAAC ahin pen grade A setame hokponlo. Lapen labangso college aphan Aru achiklo niphai 30 arni 2013 aningkan ahutsi University Grant Commission ahin pen Autonomous College pu kehok alok paliponlo. Labangso college henlo Upper Assam ahavar along akangtui angdeng lo kecharli along kemenei lapen kebannei kecharli ahemlo. Halapu Sibsagar College abang setame 1947 aningkan ahutsi Padmadhar Chaliha lapen asopo Paragdhar Chaliha atum Sibsagar arongsopi along amahang pathekponlo. Labangso college along non amat undergraduate lapen postgraduate course avarsai setame piponbom. Labangso college lake Dibrugarh University arlosi affiliate dunbomlang. Sibsagar College lake Joysagar Teng along Eastern Bank anatthu Sibsagar rongsopi pen kilometer 5 anajak dokai alongsi parjapon pathirlo. Labangso college kechengsi ahut ke Guwahati University alongsi affiliate dunlo. Bonsetame 1965 mate 1965 pen aphi abangke Dibrugarh University alongsi affiliate dunlo. Labangso college campus kethe lake 103 bighas an doji. Lapen non amat department 16 avarsai ansi pajirponbomlo. Lapusonsi Assam Cabinet ahin pen universities akimi kangpuponji aphan bill setame Assembly athengno vanpo. Labangso aphuthak August Assembly session ahutsi chingvai padoponpo. Labangso bill along jasemet Sibsagar College, Kokrajhar Government College, Bongaigaon College, Jorhat JB College, North Lakhimpur College, Nagaon College lapen Gurucharan College aphan university angdeng an kangthurponji aphansi panongponpo. State Desk Report, Karbi Anglong Live.